Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi iben aijja beca beci uggwá dhoóñr hóbor loi házir ói giyé. Toi onorár aijja Gazzar babote ar Yomonor ar Iranor babote dhoóñr dhoóñr hóbor ókkol hoiyúm. Házir Lebanonor babote asé. Onorá ziyán muúntu riport dekóra, yián óilde bái yián beci dhoóñr sintar riport. Onorá ziyán riport dekóra, yián óilde BBC riport. BBC riport mutabek ehón Gazzar mazé bái yián Hamasor opozit manúic ókkole protest ókkol gorér. Ki gorér de mani, ki goró mani, ki goró mani zong bon goró. Hamasor hoódde pablik ókkole, añára ar zong nosai, zong bon goró. Házar házar manúic ókkol ehón rastar mazé protest gorér Gazzar mazé. Hamasor opozit bái yián etodin foijjonto no gorí, manúic ókkole hoódde añára to ar bordac no aiyér. Añára ar ki gorí no faijjum, bordac gorí no faijjum. Añára ar bordac gorí no faijjum, añára cánti gorí tákibolla buli sai. Añára ar zong bordac gorí no faijjum, añára ar wacca tirecca ar endilla larái ar iín añára ki gorí no faijjum, bordac gorí no faijjum hoi manúic ókkole beci, beca beci protest ókkol gorér. Onorá bidiyó bekkún deháiyum, protest gorér de manúic ókkole bidiyó. Te onorá agottú onorá hotágan ítara ki saádde ki yián onoráre buzái diyum. Te manúic ókkolor hotá óilde hondilla. Te ítara manúic ókkole hoódde Hamas to hoi fare, Hamas to ekkán jinis zana foitto de, Hamas to diba komzur, Israel no faribó. Yá bade Israel torfóttu, Hamas torfóttu agottú ki goijjé, hamla goijjé. Te Hamasor golti óilde Hamasor. Te ben ziba Hamase hamla goijjé, íba zin yar age detail lob faiyí riport mutabek, ín Netanyahu plan, Netanyahuye plan gorí Hamasore Israelor mazé hamla goráiye de. Hamla goráiye de kiyólla hoilé Netanyahuye yá bade larái Folostinor Gazzar manúic loi cúru gorí dibó. Bade Netanyahu ziba asé pawarot tákibo. Tobe kintu Netanyahur plan, kiyór uore hamla gorá, Israelor uore hamla gorá óilde Israelor prime ministeror plan. Hamase hamla goríbo, yá bade añára Hamasor uore hamla goijjum, bade kobza gorí felaiyum Gazzar. Kintu Hamase ei Netanyahur plan ibáre ot no fa, ode Netanyahu zalot fori giyói, aijja halot endilla, aijja nizor. Te Hamas ben halot beci hóraf, tara hoódde Hamas átiyar felai do, ar tuáñra ki neli zogói, Gazzattu neli zogói. Tuáñra zong bon gorí fela bilkul en hoiyére, manúic ókkole beca beci protest ókkol gorér, onorá protestor bidiyó só. Te ibe protest kiyólla gorédde, Hamasolla buli gorédde, Hamasore decóttu neli zaitó goi, Gazzattu neli zaitó goi, tara átiyar felai dibolla hoi gorédde, añára ar sói no faijjum, pablike Hamasor opozit protest gorédde bidiyó. Toi iba en yar bade onorá só manúic, onorá bidiyó argúa dahái dibo, manúic nizor gale hoódde ezzone guzori guzori ar ítara protest ókkol endilla gorí gorédde ar ítara endilla obordac ói giyé de bái en Gazzar mazé ítarattú endilla zulum endilla obordac ói giyé de endilla jinis fottor de furat de felar. Endilla ítara beca beci, beca beci guccá ar beca beci perecani ar beca beci wacca tirecca loi bái en tara protest ín gorédde ar ítara beca beci Hamasor opozit ói giyé goi bái en kiyólla hoilé golot ítara ehón Hamasor golot tara edir kiyólla hoilé Hamas tuáñra komzur óiba, tuáñra hamla goijjó aijja, edún manúic mara giyé aijja. Hodún loti manúic mara giyé, onorá to hoi faro, 60,000or uore loti manúic mara giyé ar endilla 1 lakor uore loti manúic gáil óiye bái. Ehón abar cúru goijjé, abar ehón endilla zulum ókkol goré, onorá iín riport dim, agottú bidiyó asé onorá. أمريكا، كل العرب، كل دول العالم تقف مع الإنسان اللي زينا، مع الشعب الغلبان اللي يعطيهم دعم، يعطونا دعم، يمنعونا التعامل، عشان احنا مالناش ذنب، احنا مالناش ذنب. أنا مش ناطة من هذه، أنا زلمة بدي أعيش، أنا زلمة لساني، أنا زلمة بدافع عن الشعب، عن الطفل، عن الأطفال اللي بيموتوا. علينا بصلاح، أيوه. Toi ben pablike to protest gorér Gazzar mazé, kintu Israelor torfóttu hamla bon no gorér. Israelor torfóttu hamla gorí ór bái hailla. Onorá ziba dekór riportor mazé Hamasor uggwá spokesperson ziba Al Qassam Brigader. Te onorá ziba dekór ibáre Israelor torfóttu hamla gorí mari félaiye, hamla goijjé de hoçé hoilé Jabalia refugee camp ziyán asé, ere giya mazé, Gazzar mazé endilla refugee camp mazé tent asé, gura gura tent bañdí óre endilla tel falo baca endilla bañdí táke de ere Israelor torfóttu hamla goijjé, hamla gorar mazé ibáre mari félaiye, endilla ibár fúañti aró beca beci pablik ókkol mara giyé, kiyólla hoilé ibár fúañti endilla tent gór din to gura gura bái, ade face bekkín gór, kempor gór, onorá to buzi faribá, kemp hoilé hondilla diyan. Te endilla mazé hamla goijjé, spokesperson ibá mara giyé, ar beca beci pablik mara giyé ibár fúañti. Toi iba en añí onoráre hailla hoilam de, 800 or uore uore manúic mara giyé, 7ttar mazé ehón hámla gorédde íbat. Ar házar uore manúic gail hoiyóre onoráre hoilam, kintu riport ekkán cúndorjo Al Jazeera riport aigiyé muúntu, yíanor mazé hoódde, e 7ta inor mazé bóle 830 zonor uore lóti manúic mara giyé, kintu gail óiye dé bóle báin 1787 zonor uore lóti manúic gail óiye Israilor hámlar zoriya ek 7tar mazé, 7ta ibá cúru goijjé de mazé. Toi báiyain, ei 7ta ibár mazé manúic ín zotó borat gorí diyé, ek dinor mazé hozon hozon manúic mara giyé, zotó average borat gorí diyé báiyain, riport mutabek báiyain 103 zon lóti ek dine, 103, ek 7ta zibá soli giyé din, ei 7ta ibár mazé borat gorí diyé de manúic ín Israilor torfóttu ek dinor mazé bóle 103 zon lóti manúic mara giyé daily, ar endilla 223 zon lóti manúic gail óiye daily. Midiyar human rights ze monitor asé Gaza, íbar riport mutabek, midiya riport mutabek hozon báiyain 103 zon manúic daily mara giyé ar 223 zon lóti manúic ek dinor mazé 223 zon manúic gail, 103 zon manúic mara giyé báiyain Gazar mazé average, mani lattat daily idún udún manúic mara giyé Gazar mazé 7ta giyé de íbar mazé báiyain. Toi báiyain riport mutabek onoráre háilla hoilam de endilla manúic giya zin ki ói giyé goi, endilla displace ói giyé goi, 1,24,000 lóti manúic displace óiye hoi báiyain. Ehón aijja riportor mazé ekkán Al Jazeera riport mutabek Gazar mazé bóle báiyain Israile hámla ibár mazé abar manúic 1,42,000 lóti Folostinor manúic ehón ki ói giyé goi, displace ói giyé goi, zaga sára ói giyé. Ek dinor bútore hodún bari giyé sai báiyain, háilla onorá hoiyé de 1,24,000, aijja hoódde 1,42,000. Edún manúic displace ói giyé, lain loi Israilor torfóttu lattat hámla gorí tolla manúic ókkol, añí onorá yá hoiyí yó. Endilla manúic ókkol displace ówa bari zar, kiyólla Israilor torfóttu lattat hámla gorí zadde, yíanolla bóli báiyain. Toi báiyain riportor mazé onorá só, UN or riport mutabek, UN or riport mutabek hodún manúic báiyain ehón aijja riportor mazé hoódde 1,42,000 lóti manúic Folostini ehón displace ói giyé, tará ehón rasta foñte gañçe honnát tak, honó honnát tak ehón hísab sára ói giyé báiyain. Toi báiyain, areggúa onorár muúntu bidiyó diyum de íba óilde hondilla hoi faron báiyain, Israilor IDF ókkole nize baze engori muúm kamera di bidiyó gorí de. Zin Khan Yunisor manúic ókkol asé, únore hoódde tuáñra zogói, tuáñra neilé zogói, tuáñra hoçé zogói, Ijiptot zogói, tuáñra eçe ar bek no aiccó. Eng hoiyóre mozak gorí gorí báiyain, ei IDF ókkole nize baze muúm kamera di bidiyó banai báiyain social media mazé tulé de onorá. Bidiyó gán sar hondilla sintar hóbor só báiyain. Khan Yunisor zin Gazar manúic taráre nelai di félai, farattú nelai di félar. Tará zargói neili, zargói de eçe, tará muúm kamera di manúic zargói de fisóttu dahá zafan gorí bidiyó banai, tará hoódde tuáñra neili zogói, eçe ar bek no aiccó, tuáñra Gazattú neiliyóre Ijiptor mazé zogói, eng hoiyóre báiyain taráre hoódde onorá bidiyó gán só. שלום לכם, אנשי ח'אן יונס, פוקדי הכיכרות. זהו, זה נגמר. צה"ל הגיע. חוזרים לנווה דקלים, חבר'ה. צה"ל הגיע. חוזרים הביתה. אנחנו יצאנו ממצרים, עכשיו תשלח, אתם עכשיו יוצאים למצרים. כל טוב לכם. שלום ולא להתראות. Toi báiyain, yar bade arekkán sobse dhoóñr riport óilde Israilor zibá defence minister asé, defence minister, íbar torfóttu hoiyé de, defence minister óilde báiyain onoráre yar age hoiyí, fottí uggúa zedún air force asé, mani navy ókkolor giyok asé, bekkún IDF ókkolor furafuri bekkúnor commander zibá bekkúnor, íbar nam óilde, íba óilde defence minister, íba óilde íbar torfóttu hoiyé de añára Gazare Folostinore furafuri kobza gorí felaiyum, añára muúntu daire aró hámla ókkol goijjé, genocide ókkol, ar añára kobza ókkol goríyum, eng hoiyóre Folostini manúic hás goríyore Gazar manúic ókkole ítar torfóttu dhomki diyé, zibá onorá dekódde, íba óilde Israilor defence minister ítar torfóttun Folostini ar hás gorí Gazar manúicore dhomki diyé, añára genocide endilla lattat hámla gorát tákiyum ar añára kobza gorí felaiyum hoiyóre dhomki diyé báiyain. Toi báiyain, Israilor torfóttu fottí dinor dóilla aijja ekkán óde graph officially IDF or torfóttu, Israel military ókkolor torfóttu jari goijjé, onorá só lal ekkán dak asé de Gazar dak, yíanor mazé ki ki óilde duwá dari mari diyé. Yar agottú onorá háilla ekkán dahái, foru ekkán dahái, graph yían óilde aró ekká cúru óiye, aró mazé accíla. Lal gínor eçé hottú accíl aró. Toi báiyain, ítara óde yíantu ekká dahái diyé, aijja yían manúic ún yíantu lori yían giyé motor yíantu yían ekká dahái diyé, ekká dahái diyé, mani hoódde tuáñra yíantu lori ekká zogói, añára zaga yíanor hámla goijjum. Fottí din Israilor torfóttu endilla Israil IDF ókkolor torfóttu officially báiyain, iín IDF officially nizor Twitter account ottu tullé de, officially ítarar torfóttu hoiyé de mani IDF or torfóttu tuáñra zaga yíanor hámla goijjum, zaga yíanottu lori ar ki goró, ekká zogói. Lal ze óilde tir mari diyé, ekká zogói. Yar agor din eçé hottú accíla lal yían. Añí onoráre dui din riport di, dui dinor mazé eçé hottú lalor ekká dahái dil, yar lalor yían zotó manúic ún accíye, yían ítara yíantu hoikká dahái der, ekká dahái der. Ijiptor ekká zogói eng hoiyóre manúic ókkolore ínore Israilor IDF or torfóttu officially elan goríyore graph diyóre taráre dahái diyé lori zaibolla bóliyore báiyain. Toi báiyain, añí onoráre yá ziyán hoiyúm yían óilde Yomonor babote. Onorá riportor mazé só, ziyán Amerika ar Bortaniya, UK ar Amerika, US, tará duní decóttun ekku fúañti endilla 15 wán zagar mazé ekku fúañti Yomonor mazé hámla goijjé, Yomonor capital ziyán asé yíanor uore. Toi be eniya bade report yiánor mazé arekkán dhoóñr hotá hoiyé de yián óilde, zibá Donald Trump asé Amerikar president ehón, ítar torfóttu aró dómki diyé de, larái aró lamba foijjonto war solibó en hoiyóre dómki diyé, hámla gorí baade Donald Trumpor torfóttu dómki diyé. Toi be endilla Amerikar de UK dóil, zibá Israel asé, Israelor torfóttu Lebnanor mazé hámla goijjé, hámlar zoriya ekzon manúic mara giyé, ar endilla beca beci manúic ókkol gáil óiye. Lebnanor uore drone loire hámla goijjé de, drone strike goijjé, e drone strike or mazé ekzon mara giyé ar kessú gáil óiye en hoiyóre report or mazé lok fa giyé. Toi be arekkán sobse dhoóñr hóbor óilde Iranor babote be. Onora só Donald Trump torfóttu hoiyé de Iranottún hámaka accept gorá foribó. Mani hámaka añárar loi negotiation gorá foribó, hotá hoó foribó añárar loire, en hoiyóre hoiyé. Ar endilla nogoródde óile, hotá nohoódde óile añárar loire, negotiation nogoródde óile, endilla óile Iranor uore ki goijjum añára dhoóñr hámla, mani añára military action loiyum en hoiyóre yar age hoiyé, kintu ehón hoódde añára Iranor opposite añára ham ókkol gorim, Iranor opposite action ókkol loiyum, Irane zodi añárar loi hotá nohoódde óile en hoiyóre Donald Trump torfóttu Iranore dómki diyé be. Hámaka añárar loi, añárar zibá hoóir, añárar hotá zibá hoóir, ibáre accept gorá foribó, añárar hotáre mana foribó, hámaka mana foribó en hoiyóre hoiyé. Toi be eniyar age ziyán letter dil, letter yián di baade Iranor zibá supreme leader asé, íbar torfóttu hoiyé de Donald Trump loi zibá Amerika sorkar loi hotá hoónor mazé añárar decólla honó faida nái en hoiyóre, zibá supreme leader asé, íbar torfóttu reject goijjé Donald Trumpor hotáre, kintu giya Donald Trump e direct dómki der, hámaka añárar loi hotá hoó foribó, añárar hotáre hámaka accept gorá foribó, ar noóile añára action loiyum en hoiyóre Donald Trumpor torfóttu abar dómki diyé be. Toi be aijjar hóbor óilde eddúr, toi be ze zettóran faro ettóran share gorí zaiba. Toi video bec kom óiye dóille comment gorí hámaka hoi zaiba, ar share gorí support gorí zaiba. Aijjar hóbor óilde eddúr, ar zibá ende sai asé tará dilor bútottu cúkuriya be.